Tab los kuj xav nyas tuag lawm. Xav nyas tuag lawm es rov qab. Hnub tuag los rau hnub no ces nws twb tau ib hnub, nws twb tau ib hmo, ib hnub tau ob hmo no lawm, ces nws yeej tseem dawb paug li no xwb na. Nws kuj yog tias tsis phem kiag, zoo nkauj li no. Koob nrov npe nws yeej tsis phem li os. Cov tub heev li. Tub nws caum kuv na, muab nws ua dawb nkaus nws quaj na. Puas muaj, coj mus xaj. Nyob tim tsev as. Puas nqa tuaj tod? Twb nim no xaj ib txog. Li koj thaij tib ncauj rau ha. Tas laus nkawd tuaj tsuav pliag ntsaws hauv ces tas laus tsis pom thiab. Tsheb tau kuv tuaj txog lawm cov, ib pliag ces koj mus txais nkaus. Nws tus khawb twb kom ntawd nej mam kov lawm. Nws tus khawb twb xav tag twb tsis tias nws tsis paub teb ne. Qhov yog kuv nej nyuam no tau ntub dhau, tsis aub xwb li. Los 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 los. Nij nij xwb. Thaij kom nws li, ces koj thaij li ncauj rau xwb na. Muab koj ciab, koj ciab, muab mam twb sab nrad, twb ntawm qhov koj ua nws sab hauv los na. Nws niag hluas nraug ntshai ntshai tuag tsis kam tuaj xauj, xav tias cab no. Twb kom txhob plees rau koj. Pais ub nrad ne. No no no. Tsis quaj tsis quaj. Quaj tsis quaj. Sab tod tsis xis niam hlob, koj pes nyob tod. Koj pes nyob sab tod thiab xis. Nyob tom no thiab xis. Muab khi. Peb, lub niag ko lub niag khov. Yog thaij ib ntsis ces kom ua kab ua kev ces tsis los. Nej tseem hlub hlub tshua txog nej cov phooj ywg sawv daws, nws yeej tsis phem li na, tib tug dawb paug li no xwb na. Twb muaj daim iav saum koj los xauj ne. Muaj daim iav saum koj los xauj mas. Lub no yog lub yuav ntsia tub yeej kom nws ua kho nws daim dej ncauj koj saum ua. Koj kiab ne, cas tseem pom cov koj ciab tag. Koj tau nqa rau no koj. Siav pem koj sab nyab, pom koj ciab pem koj. Muaj ib zag koj ciab nkawd thiaj tau sau na. Cov koj ciab koj tag ne. Nqa los na, yuav laib coj los so rau ntawd tab sis lawv muab rau twg los cov koj ciab na. Mas leej twg tshem ne? Rau tid los. Noj no tsis ko no. Leej twg cov koj yuav muab noj ntau luaj li, txhob noj ntau. Txhob noj ntau, muab los yuav tsum faib rau sawv daws. Muab lub no dua rau ne. Nyab muab dua nyab. Dua ib qho saum no kom. Tib dua qhov no saum ko. Dua tso ko nkawd thiaj tau, qhov twg plab nkawd thiaj tau so. Mas hau phuam ne. Tseem yog nyob tim nws vaj nws tsev tsis tau, nyob tim tsev tsis tau nqa los li os. Nkawd nyuaj nyuaj siab ces nkawd sau daim yaj daim yeeb xwb ces sau tsis tas. Hnub hmo thaum 11 moos ces twb nyob ib tag hmo tid ces nag hmo ib hnub, hmo no ib hmo thiab ces tawm tag kis no. Yeej yog nws tsis phem kiag li na. Yog kawg, lawv twb muab tua tuag thaum twg os. Caj dab tes taw, caj dab thiab sab tes tod ntsoog mus nyoos lawm, ho caj dab los lov tas lawm. Ntshe niag hluas nraug muab lov caj dab los yog niag hluas nraug muab ua cas li lawm. Nws nyiam nyiam kom nws daim kaum ncauj ntawm koj na. Nws nyiam nyiam kom nws daim, nws nyiam nyiam kom nws daim kaum ncauj ntawm koj zoo nkauj. Nyab so so. Nws nyiam kom qhov no zoo nkauj na, nws nyiam thaij no. Nws ntuag ib qho ntawd, ib qho ntawm uas nws hauv caug ntawd. Nws ntuag ib qho ntawm hauv caug. Yog koj ua tsaug rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus nawb, yeej paub tias nej hlub kawg nkaus li os. Yeej paub tias nej yeej hlub kawg nkaus li nawb. Tus nyob deb tuaj tsis tau los hais lo lus txhawb siab os, tus nyob ze tuaj tau ces pab tuaj hlub pab tuaj saib nawb. Peb ua hnub no ib hnub tag kis tos nws cov phooj ywg tuaj saib nws ces neeg kis hnub vas cas ntawd ces pov tseg lawm. Hauv phuam. Thiab txheem na, kho cov kho ntawd rau txheem, txheem. Zoo kawg lawm tab sis nyab hais kho tsho tsis laib zoo nkauj lawm nyab. Nws yeej, nws tus hluas nraug es ob peb hnub mam lawv qab mus no, es tsis tuaj xauj nws, ob peb hnub es nws mus kho laib chaw tu vaj tu tsev tau ces nws tus nraug mam lawv qab no, es nws tus nraug tsis tau tuaj mus. Muaj ib qho koj ciab coj mus. Muaj ib qho koj ciab ib daim koj ciab koj thaiv no nyab. Dam tas. Npog koj kom txhob pom nws tuaj ntshe koj thiaj zoo. Daim koj yog daim ua, daim no yog daim co nqa tuaj rau nws no, seb puas muab tiag nws hauv ncoo los yeej tau ho. Muab cov nws cov plaub hau ntawd ua ib tw. Ntoo mov, es twb tsis muaj mov ntoo ne. Tshaib plab ces nej mus noj mov. Cov tus thauj nws los, tus thauj nws coj mus ua no na, tus thauj nws no ces tsam no ces xyov nws mus nws qhov twg, yog nws nyob tim tsev yog nws mus nws qhov twg thiab tsis xauj li. Nws tseem, nws nim yuav raug qhov twg txaus hoo maum na, tshiav me me no mus. Nws muab tua tuag ces nws muab pov rau ntawd ces nws ua txuj los puag kom hais tias yog nws hlub hlub no ces nws khiav mus, nws no khiav mus tom hoo maum ces cov niag kuj phais mam los saib ces kuj phais tias tsam nws los ntshav tag tsam nws ho raug qhov twg ces lawv muab nws coj tso tom hoo maum, twb tsis nim raug qhov twg, tshiav me me no ho lub niag tsheb los. Nws lam ua txuj los, nws lam ua txuj los puag li ntawd kom hais tias nws los ntshav lawm no xwb na, lam ua txuj xwb na. Neeg lub siab lim hiam mas thaum nws paub hais tias nws tsis dim nws txoj kev tuag lawm mas nws yuav tau ua txuj ua zaj ua ntxeev ua kom neeg ntiaj teb paub os. Tab tom txog ntu zoo xwb os. Hais tias tsis dab hauv phom rau ntoo ne. Ces nqa tuaj zog. Nag hmo twb tias yuav kiag lub tshiab no tab sis ho tias nws cov niag tub ntau ntau ne. Neeg lub siab lim hiam ces thaum nws tej zaum mas ntshe nws twb muab coj mus tua tuag lwm qhov nws saib tsis dim na. 10 leej 100 leej los lawv yeej hais tib lo lus li peb yus li yus lub siab xav xwb os. Kuv yeej ntseeg tiag, kuv yeej ntseeg hais tias tej zaum yog nws muab tua pov tseg li os. Zuag, twb muaj zuag kawg. Plaub hau nws kub ntshav tas, nws kub ntshav tas ces ntsis tsis laib. Tsis laib kom mam nqa phau phom tuaj muab kauv kiag rau. Tej zaum nws lub tswv yim mas nws khwv tias tso tom tej los ntshe luag xav xav ces nws ua txuj ua coj los pov rau ntawm uas kom ze hoo maum no na. Cov hluas ntawd tswv yim ntse tshaj cov laus 100 npaug. Koob mus cos xyov muaj ob lub tiam sis tias es tseem yog dab laug los ho tsis mus ntiav kiag kom lawv qhib thiab na. Tsheb tsis puas li os. Nag hmo kuv npau taws kuv thiaj hais rau cov Hmoob Yaj tias kaus lab ne kuv tus niam hluas no twb tuag ntsoog muag nyoos no mas tsim nyog nej tus mas twb pw hoo maum tsis hnov los yog tsis tau sawv na. Tsheb ntsoog tas lawm na, ua cas nej tus neeg ho tsis ua cas, tsheb ho tsis ua cas na, txhais tau tias nws muab tua tuag nws mam coj los pov ntawd xwb na. Npau taws kuv xav peb lawg no rau thiab ntag. Ntshai tau tias nej tua tuag nej los coj pov ntawd xwb na. Nws muab tua tuag nws los coj los pov ntawd kom ua ntseeg xwb na. Los saib li no, saib li no. Thaub, koj lub, koj lub na. Nyob tom kuv no tso, daj daj nyob ntawm nim no nkawd puas twg ntawd qhov rooj na. Tsaug sab tom no los tsaug sab tod? Sab tom Es txhob maj tsa, tos es nqa lub mom tuaj rau ntoo ces mam tsa kiag ces ua ib zaug kiag na. Txhob maj maj ntiav, kuv meb yuav tuaj saib, meb nco nco no.